Wari tabiriba mayambu ikoknonna taramna okjari ngasisu Uttar Pradesh thokiba asengba thodok amakangni Uttar Pradesh dagi Satrajit kauba nupa amna thokiba asengba thodok amakangni wari asi Satrajit natana tabiriba adomnadi thajaba ngamloi wari asida aina sejam sajanba amata yaujate aidi mahaki mahut sinduna wari lijaba khakni wari asi taminarasi aigi ming Satrajit wari asi aingona thokiba thodok amakhakni tabiriba adomnadi aigi wari asibu thajaba ngamloi atubu lai haibasi laitaba natte wari asi taminasi ai trail lambida mimayangi pot hangakpa paisa aduna aigi imung manung hingjai aigi nupiri sikre adubu aigi ija nupa makhak lei mahakka akoibani khak lei aina train dagi migi pot thong luraga pangako paisa aduna imung pui matam khara lairaba matungda aigi ija nupa do nupi thire aduga aigi imaugana aigi ija nupagana aibu kaya thoksadaba tawrakhi madudagi ai yamna sawki ai makoibani bu thadolamaga atopa mafam amada lakhi adubu aina lakliba mafam madu hek yangbada ai angaka fawi haibadi mafam madu misu amada tati pachikchi yumsu amada uba natte numidangi matam ai manak aduda sumsum changsilai lambi aduda amot akaisu mayam ama lei ai matai ithang thangba khara nanba jaga amada tummi aigi nakandasu hui amasu tummi karaidagi huino khangdi amasu tumduna layami makhi manakta isu adamak tumjalle thasu thokte thasini ai sum tumlakpada ahing nongaida hui ado kana kana kapagi makhon aigi nakongna tarakhi hui na kapagi khojela du tabada ai hogulakhi kaidorojano hajuna aina ijengai adobu kanasu laibadi ude huidi adomak kapli aina kaidorabano hajuna kanki ai amuk hogalaga amuk chatpa horai aina sum chatlingai tanja asidani aigi lengjumda khong ama yandabagumna tawrakhi aduga aigi koktasu kaligumba amana phamdarakbagi irumlumba ama fawrakhi tanja aduda ai tubujumki khangaude leihak makhada phamthaduna ai ngayak laikhi yamna kikhi ahingdo ama kina adumak haukhre asum tawuna nungalaba matungda ai trail lakpa ngaikhi trail laklaga migi fort thonglaga paisa aduna chakchage haiduna ai trail lakpa ngaikhi adubu laibak thiba haigadra train di lakhide ai hanagi laibamduda muk halle ai lamsang lakbagi wabani kaini nungdindo ama ai tungkhre asum tungkhibana numidangda ai tumba yakide ai famduna damak laikhi aina sum famlingai tanja asida ngarangi hui adu amukamu kapik khonjen aina tarakhi aina ngatang adu khanki hui asi amu kapak male hajuna aina khanki hui kapiki khonjil adu tabada aina akoiba aduda kweng yengi adubu train gi lambi aduda amamba marak aduda aina laptagna ui nupa amakak lakpa nupa adu makokta fi anghawa masukupi aduga makut nama amana chai paibagumna su tawi aduga nama amana light kumba dos light kumba paiba amaga sum tawi mahak aigimraga tamatamna sum changsalakbagum tawi aina khanki athengba hingsida kanano ni hajuna hangi hajuna isu maki manakta tamatamna changsalli asumna changsalakpada maki manak yauromdaida aigi tungdra train lakpagi khonjen tarakhi train lakpagi khonjila du tabada aina
tung onthoktuna yenglui adubu train di laglamde lakpa ude aduga aina mu mang onsilaktuna ngasagi nupado mu yengakpadi aina ukhiba nupado lairamkhide thiba khangdre karaida chakramlo khangdre aina ngasagi nupado karai chakajano haiduna akoibaduda koyang yengi adubu mahak laibadi ude asum tawduna ai ahingdo ma wakhan khanna adumak hawkre nungalaba matungda aigi laibak faba haigadra trail amakak laktuna mi anigi pot thongle aduda fangakpa paisa duna ai chak chare aduga aigi marup amasu aibu thiba lakpadagi mahaka thengnare akhoi ahingdo ma wari sana adumak lai akhoi bani ne wari sanari ngai tanja aduda ngarangi huiyedom kana kapi khonjen tarai tanja aduda aina fuk hogatuna hui tamna chenselli hui adu kana kaptuna kuchen cheli aduga aina ngarang ukhiba nupa adu trail lambi aduda lakpadu aina ure adudagi aina aigi marup aduda hai bai tu aina ngarang nupa mala I haibdo adala amta yengune haiduna mangonda hai adubu mahakti uti hai aina di ui adubu mahakna uti haibada ai angakwa masu fawi aina bai udro nang mutu adala iji nang udra hadun aina hai aduga mana bai nang mu ngawrabro adati kana su lakti amam maraga sida kana laktoino hojik pungsi yamna thiengi hojik mi lakku matam nati hadun aigonda hai aidi nupa adu adumak uduna lai aduga ikang khangawduna hui adu kana khongduna nupa adu tamna chensanki aduga ai imanaba amadusu uramale mahaksu ingangakna munna yengduna nupa adu lai aduga hui aduna nupa adugi tamna chensanbada mahakna pairiba sai aduna hui aduda tharami adugadi hui adu masadu thangai tai aduga nupa adu munna yengduna lai hui aduda aduga ikang khangawduna trail amakak lakhi trail aduda nupa adu fal launa chongjelli aduga nupa adu machet tai nupa adudagi kapthorakpa aduna aigi isasisu chotli aigi imanabaduga akhoi bani kibana lore mafam adu thadoga akhoi bani kana chilakhi asum tawduna nungalaba matungda mafam adudagi nupa amada hangki ahla makakta ahla duna hayakhi ngarang nupa amagi asibak chang thengnabasu leite aduga ngarang ahingdra trail lakhibasu leite nakhoina ukhiba pupnamak thawaini hayakhi matam aduda angaka fawki aigi wari asi matang sida losanjare mayam wari asi thajaba ngambiroi haina khanjai adubu aigidi isamakta thokpanina mayamda lijaribasi mangai mayam ngasigidi matang sida wari asi losanjare mayam wari asi chabangnaba khara forambasu yai ai haijarake mahanga trail lakpa ui haibadu madu trail lakpa natte mahaki mamita uhanbani punamak thawai aduna mamil aduda uhanba ngaktani thawai haibasidi makoina tawningma tawba ngami haibaduni mayam aduga but haibasi hektamak kibasu yati makoina taibang miyoibabu hekta sokpa ngamde sima dramada butna khori metuna hatpa madudi filmni but amani hekta laaga nahaketa khori melaga hatuba natte punamak akiba punamak miyoibagi wakhanni miyoibagi wakhanda tholakpa akiba duna miyoibada hen akiba phawanbani adubu thawai haibasi laitaba natte taibang miyoiba laiyabadi but haibasi laitaba natte adubu makoida kaya hena kirubadi yati akoina karigum akiba ulurabadi makoina hena henjalai masi haijari mayam hena thoidokna khanjalunu masi hairaga mayam dagi kainarasi haina haijari kainarasi